Sir, kaisa swngmung, tabuk TTAADC je okono Khumulwng hwnwi swnamjakmani, bahai bahai khe uddog naharwi omono naithothokni bisingtwi Khumulwng hwnwi pharjakha, abo bahai khe siddhanto wnglaikha abo sai khna. Phung kaham, tei chini media person takhuk Bojonnobo hambai, bini through te hoito sara Tripura nuknai, amo jara lukuroknobo, jara khnanai nuknairoknobo ang ani pokhoiti belai khe hamjakma tei chibai yapharo. Abo khe hai, 1985 salo puila Sixth Schedule ni election wngkha. A somoio kaisa seat ni bebodane no Bamfront khomota phaio ADC o, TTAADC Sixth Schedule mutabek. Amoni age to Seventh Schedule tongmani. Abo 90 salo hwnkhe taisa election wngkha. Second Sixth Schedule ni election wngkha. Hwnkhe ang 85 o kisani bagwi chenkha. Ani seat paikha hwnkhe a somoio 14 14 wngkha ma 28 ba. Hwnkhe ang ekta center o ekta booth mama bagwi nai haikhe ang 125 booth bai cheno a somoio 85. Hwnkhe 90 o hwnkhe ang return wngkha, 16 Mandai Pulinpur hoite ang ADC member wngkha. Hwnkhe Bamfront amolo no oro tabuk Khumulwng, aswk to Khumulwng ya, mane ADC ni headquarter tangjagwi tongo. Chwng jokhon 90 salo ADC jokhon chwng khomota phaikha, TUJS Congress jut jokhon khomota phaikha, Rajya Sarkar khe 1988 salo jut sarkar, Congress, TUJS, chini montri bo tongo. Jai hok, 90 salo hwnkhe jokhon chwng khomota phaikha kheno, o je ADC headquarter je tabuk Khumulwng, aphuru to Khumulwng ya. A building rokno tangna bagwi chwng tai khub torit gotite ma khub doinai tanglaikha chwng. Jabo 93 o hwnkhe Rajya Sarkar o Bamfront khomota phaikha, ADC o chwng khomota. Hwnkhe chwng a somoio to headquarter a somoio ADC ni Chetmohol, orthat Rajbari o. Aro hoite chwng shifting sinai, shifting na hwnkhe tabuk ADC headquarter ni bumung rok phana nangnai. Jemon Agartala, jemon tabuk Agartala Tripura ni rajdhani Agartala pharma hai, tamo bumung pharnani hwnkhe abo soi sat jona chwng CM a somoini Mister Harinath Debbarma, bo niji bo bumung rwkha, khe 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 salaiya, sabo tamo bumung rwkhe khe salaiya. Tak manini chairman Jagadish Babu, bo bumung rwkha. Manoniyo executive member Amiya Debbarma, ani friend, ani bondhu, bo bumung rwkha. Tei koyekjon rwkha, ang thik muitu manliya. Amo hai khe soi satta bumung kwlaikha. Hwnkhe ang khe jotoni ulo se kwlai, hwnkhe ang to chini CEM no, Chief Executive Member a somoini Mister Harinath Debbarma no ang kumui ringo. Hwnkhe ang swngkha. A somoio chini Jagadish Babu tongo, chini Amiya Babu tongo. Acha kumui, ADC headquarter bumung khe nwng finalize de khaikha? Khaisukya kho, gang duita motong de choice khai tongo. Tao nwng rwna khe nwng rwdi. Khe ang agini to uansugwi thangjak ba, hwnkhe ang borokno saliya, ang sinai bono yaphai rikha. Khe bo amno erung khe chajak kha. Obo no wng sinai. Hwnkhe bini PS no ringkha, PS no ringkha sakha, signboard khaina rohormani no bathak rwinai, o bumung rwsidi obo. Abo budoi bo rwma dangkha ba ani bondhu rwna nangkha na chini chairman Jagadish Babu rwma nangkha, thik abo bo saimanya, abo to prokash khaiya bwla abo, gopon vote ma hai. Hwnkhe abono ani no Khumulwng je ang rwmano no, abo hai khe signboard wngwi nai. Jokhon ADC headquarter sejak kha, tabuk je Khumulwngo, Radhapur ni Khumulwngo, a somoi no abo signboard thepajak kha je Khumulwng hwnwi nai. Hai khe abo wngo ani sutropat. Bwswk son nogo abo? Abo 93, 93 ni simi abo. Jokhon oro saka hwnkhe no abo se sini abo building abo udbodon age no signboard rok swi tonbai kha ta nini tabuk ADC ni jemon council bhavan aro rogo Khumulwng hwnwi rijak kha ta ko. Hai khe. Hwnkhe Dosrot Babu phaio udbodon somoio, Dosrot Babu bo o bumung no choice khe mane hamjak kha ani o bumung. Tobe o somoio baidi bai abo o bumung je sao rwkha, a udbodon ni kunu kebo prokash khaiya abo. Hwnkhe abo tamoni wngkha abo ang thik saimaya amni. Hwnkhe tabuk chwng second time tabuk Bubagrani twidulmung ba, twidul phang bai je Tipra Motha jokhon tabo khomota phaikha chwng 21 salo. A somoio ADC Divos ni dino chini borong borong chairman Mister Jagadish Debbarma aphuru a dino saka, bubagrao tongo, Mata Bibhu Devi bo tongo, a dino khe chini chairman saklaikha. O je Khumulwng chwng tini je oro headquarter khailai tongmani, o bumung pharnai wngkha EM kwcham Mister Chandra Doi Rupini hinwi a dino se official saklaijago. Er age mukhe mukhe je saiman saimano, kintu maximum borok saimaya o Khumulwng je ang pharmani. Hwnkhe abo tabo ang sanai tako. Abo ang chairman no sana sana hwnwi bai je pogwi tongo. Abo jate record o, main building ni record o ba chairman office record o jate o bumung je Khumulwng 93 o jekhon headquarter shifting o, a somoio je bumung pharnai, Khumulwng bumung pharnai, abo Chandra Doi Rupini no hinwi nai jodi record tongkha khe, abo khe ang khusi wng tako abo. Abo no khe. 93 ni simi khe Khumulwng hwnwi record abo hai joto thaiya no. Khumulwng. Hwnkhe tei kaisa swngmung sa, abo je Khumulwng hwnwi je swnamjakha, hwnkhe Dukmali Bazar hwnmani abo khe kisa swk saida mano, abo tamo khe phaljakha na? Dukmali khe abo thik saimaliya, abo tabuk Radha Babu songni amolo no a Dukmali hati, bo bodoi, Nongni je 93 o je Khumulwng hwnwi phai phuru, aphuru khe bazar rok da aswk khna abo? Aphuru bazar aswk achukya, kisa misa achuk ta, amtwi aswk jak jomok kwrwi ta abo. Just dokan pat wngkha, hotel totel kisa wngkha, jak tabuk Khumulwng hotel, aswk Khumulwng hotel hwnkhe, o Khumulwng hwnkhe Khumulwng hotel hinwi nai Renu, Mister Renu, bo ani student no, o chini chairman Jagadish Babu songni Renu Debbarma joto saimano, well known, khub, khub borok you know. Bini hotel tongmani Khumulwng. Tei abono ulo bo rwliya hwnkhe abono tabuk chini bukhuk Poncho Debbarma jermani abo Khumulwng hotel abo. Abo somoio duita da tinta no hotel. Hwnkhe abo Khumulwng hotel no a somoi sobcheye bisi kotor, bisi chajago a somoi. Mamai bo khub thokbai abo. Chwng rok mai chakha hwnkhe a Khumulwng hotel o chao. Abo. Sir, je swng, je Khumulwng hwnwi aswk naithotok khe bumung pharwi je nwng kaisa choice khe rwkha. Bahai abo hothat khe da abo o bumungno choice khe na swkang bai kisa swk oko connection khai abai khe swnamjak? Abo swkang bai ano, chwng jokhon, ang jokhon kormochari, ang jokhon election bachai sini to ang kormochari, ang to master tongmani. Chini kormochari neta rok bisingo chwng salaio. Acha, by chance chwng jodi khomota rok phai hwnkhe, ADC headquarter ni bumung rok tamo bo khe chalaino hinwi chwng hai khe salai salai te. A somoi bo tabuk jemon chwng bumung phana phuru char panch soi jona rwma hai, amo chwng jar jar montobyo khailai. Khe chwng dui tin jon khe Khumulwng no chajago. Khe ang khe chini sorgiyo Toroni Mohon Rupini TCS officer, bo bo abo chajago. Chini Nishikanta Babu kormochari neta, bo bo chajago. Chwng ahai khe aphuru salaima tongo, abo onek agini kok abo. Abo tamo kamo ADC rok wngya sini no abo salaijago. Sir, kha torwi no, bwkha torwi saimano Khumulwng hwnwi bumung phana khe niji ang no hwnwi abo hai khe gosima tei lukurok to tabuk saimanya sabo phari kwlangkha, abo to saimanya khe lukurok no to nwng kha kwrak kheno saimano ang no Khumulwng pharo hwnwi, nwng abo tei lukurok sakhi, Jagadish Babu sakhi, Amiyo Babu hwndi, tei Harinath Babu kwthang tongo, borok sakhi. Hwnkhe kisa kisa borok a somoi jokhon abo prochar wngya kho, tin char jon borok non official, obo ang se pharo, ang se pharo, omtwi wngnai tong, ang bung saya, amo hai wngkha kintu. Tabuk Jagadish Babu jokhon officially jokhon Khumpui school matho jokhon bo saka, kaham kheno jokhon saka, a somoi tei khe clear wngkha, abo Mister Chandra Doi Rupini o pharo wngkha. Chini EM Kamal Koloi bo salsa Nuai Auditorium Hall o khub kwrak khe bo saka. Je chini EM kwcham, onek borok saimanya Khumulwng bumung wngmani, abo phona pharo hinwi bo saka kintu. Chini EM Kamal Koloi bo abono saka phiya. Abo TTAADC ni hapang tei tabuk abo je Khumulwng hwnwi bumung phari nini bumungno kaisa abo sorkari bai kaisa tonjak khe nini khao bahai rok abo? Ang bwkha tongthoknai, bwkha khusi nai tako. Dorkar tongo abo. Je Meghalaya bumung phanai o captain tamo jani se ang bumung poi tongkha, captain. Jai hok. Abo hai bini bumung tongo, omo hai ta. Omo hai kaisa tongkha hwnkhe nini bo kaisa subida. Aboni tini sorkarni tini ahoban. Abo ang ani koimung, chini ADC hapangni chairman wngthung, CM wngthung ba onnono adhikari wngthung, ang borokni thani obo ani koimung, je obo ani bumung jate tongna wngthung, je obo 1993 salo jokhon obo shifting ma somoio Mister Rupini no o bumungno pharo hinwi jodi record tongkha khe abo itihas wngwi tongnai abo. Khe tabuk to abo record o kwrwi. Next generation to saimaya, sabo phari kla. Abo hai ta. Aswk wngthung sir, jotono. Hambai, jotono hambai, dojon no bises khai hambai. Thank you.